likova koji su bili namorni nakon cijele noći u disku. Vidim da tu golobari rade žestoko, svi su cugali i normalno. Ujutro si mamoran, ali lako je jak si ujutro mamoran nakon spavaš, nego brdo vas. Znam ja vas. Ne, na posao ideš direkt iz kluba, sunce vani. I zato švame vjeruješ do koliko si bil, ono, misliš da ti je sad pokvaren. Jebote, ono, kaj sam si napravila. I onda kriješ. Braniš se od sunca. Naravno, moraš se braniti od toga, inače si u komi.